Bonjour à tous, on se retrouve dans une nouvelle vidéo pour la création d'un puzzle 3D du magasin de farce et attrape de Fred et George Weasley dans la saga Harry Potter. J'ai trouvé ce puzzle dans un magasin BM pour pas très cher, bon c'est seulement pour quelques euros moins cher mais c'est déjà ça d'économiser. Quand on ouvre la boîte, on retrouve deux plaques avec les pièces du puzzle et le plan de construction à suivre étape par étape, étapes qui vont de la lettre A à la lettre I. En voyant le plan au premier abord, je me dis que bon ça va être un peu compliqué mais finalement plus peur que de la difficulté. C'est assez simple à comprendre, il faut juste un petit temps d'adaptation et c'est pas non plus une notice Ikea, c'est bien plus détaillé. Sur les petites plaques où il y a les pièces, en fait les pièces sont numérotées de 1 à je sais plus combien pour pouvoir s'y retrouver dans l'assemblage et je vous conseille pas d'enlever toutes les pièces dès le départ parce que sinon vous saurez plus quelle pièce appartient à quel numéro et pour créer le puzzle bah ce serait un enfer. Alors je commence par l'étape A, donc la première étape, qui sera la base de notre puzzle et une partie de la structure intérieure. J'ai commencé par prendre des ciseaux pour enlever les parties des pièces inutiles et puis je suis vite passée à une petite règle qui était beaucoup plus adaptée. De toute la construction de ce puzzle 3D, c'était bien ça le plus long à faire et pas le plus chiant mais un peu quand même. Et voilà la base du puzzle. Ensuite, je viens ajouter les poutres intérieures, quelques objets et les personnages de Fred et George, que j'ai d'ailleurs mis dans le mauvais sens, mais je les remettrai dans le bon sens un peu plus tard. Ensuite, je passe à l'étape B, donc la deuxième étape. Il s'agit de l'étage et les rambardes des escaliers à l'intérieur. Et voici le premier étage avec ses escaliers. Ensuite je passe à l'étape C qui est assez semblable à l'étape B, donc c'est la troisième étape où j'ai ajouté plus d'objets à l'étage et plus de rambardes. Je passe ensuite à l'étape D, donc la quatrième étape, la façade du bâtiment et des mini caissons à agencer. Cette partie-là était vraiment assez longue parce que j'ai dû retirer le plastique de toutes les petites fenêtres que vous voyez, en fait tous les petits trous, et ben j'ai dû enlever le plastique qu'il y avait dedans. C'était vraiment très long. J'ai fait attention de plier correctement la façade et d'avoir oublié aucun petit trou de fenêtre. J'ai ajouté les petits caissons qui servent de bibliothèque, que je trouve vraiment très mignons. Ensuite, je suis passée à l'étape E, donc la cinquième étape, qui consiste à fixer nos créations des étapes C et B à l'intérieur de la façade qu'on vient juste de monter. Ensuite, je passe à l'étape F, donc la sixième étape, qui est l'ajout du toit, l'ajout d'une rambarde dans les escaliers à l'étage et l'ajout d'escaliers entiers depuis le rez-de-chaussée. Je fixe le toit avec sa petite pancarte qu'on verra à l'étage. Je fixe ensuite la façade et son intérieur sur la base du puzzle. Et voilà, je trouve que ça a déjà bien pris forme. Regardez-moi ces petits escaliers là avec l'inscription sur les marches, j'aime trop. Et bim, les escaliers sont installés. Ensuite, je passe à l'étape G, la septième étape, qui est la création de l'immense statue à la main amovible qui se trouve dans la vitrine du magasin des Weasley. En fait, c'est la première chose qu'on voit quand on regarde le puzzle de face. Je teste le matériel parce que je trouve ça trop fun qu'il y ait une petite main qui soit amovible. D'ailleurs, petite péripétie, pendant que j'ai monté la main, il se peut que je l'ai un peu abîmée et que j'ai failli complètement la déchirer. Donc elle ne s'articule plus trop comme elle devrait, mais j'ai réussi à sauver les meubles. Même processus que tout à l'heure, j'ai fait des trous pour les fenêtres et installé la statue dans la vitrine. La vitrine est créée et on n'oublie pas de mettre la tête de la statue parce que c'est important, sinon c'est un petit peu glauque.
Ensuite, je passe à l'étape H, donc la 8e étape et aussi l'avant-dernière étape, qui est l'agencement des pièces extérieures au bâtiment. En vrai, les fenêtres, elles étaient pas si simples à fixer sur la façade, mais j'ai quand même réussi en faisant attention. Et ensuite, l'étape I, donc la dernière étape, qui est le placement de la vitrine principale avec la statue à l'intérieur et le placement de différentes pièces extérieures. Je teste toujours si le bras de la statue il s'articule. Comme je l'ai dit avant, je l'ai abîmé, mais il fonctionne encore plutôt bien. Et voilà, le puzzle il est terminé. Je trouve qu'il rend super bien. L'intérieur il est vraiment très détaillé et on aurait presque envie d'y faire d'ailleurs quelques petites emplettes magiques. Malheureusement, nous sommes dans un monde de moldus et ce n'est pas possible. Mais dans nos rêves, on peut toujours espérer. J'ai fait quelques petits plans de coupe du puzzle et du coup je vous laisse apprécier en musique. J'espère que la vidéo vous a plu et n'hésitez pas à laisser un petit like ou un petit commentaire et je vous retrouve bientôt pour une prochaine vidéo.